Kardom kadokave aphanta, pini abangke White Forest cake kaselam si nangpaklang ponpo, lahenlo cake abangke non cheng pon thulonang. Non abang la plate lo, labangke cream lo, la spoon lo, non icing layer thak-etlo mati dei, non abangke cream hipo, pi apotsi neli lang pi nangkok ma pate dei, la cream abang nangdunjui pu pulo, hadak abang chedodedet pu pu amatsi dei lang pi nangkoklo. Tinta layer anthaklo, half kg. Flavor abangke vanilla si kipi. Si nanglangdun bomnon. Amonit nangpaklang-etlo design abangke. Cake nangji te hedi, White Forest cake le selam oi pu lasi selam pilo. Arnisi pen lo he a cake keselam ke. Non abangsi neli video upload ronglo. Apor kaduri pen ajok selam longledet pu pulo. A cake selam ke 2 days ne dolo he. Non abangke icing kurilo. Kadokave ta support pachorolo, lapen ansose support anta kechokche along ta nangpakeng pon bompo pusi ning thelo. Non abangke icing kurilo. Icing kuri ta ketang thulo. Icing kuri te dei la-an palang me thekthelang. Anta aphrang kaselam cheng pen non abang asapso chelang me muchetlo si chetheklonglo. Jo white icing lo, White Forest cake mati dei. Along abangke chocolate ganache abang avedet amat labang pipedetlo. La cream pen amatsi dei padorlaplo. A price labangke 500. La border along hedi kaselamlo, aber border abang he. Kosonson amen ta neli ta thekthe he. Anta ta thek an nangpaklang ponlo. Flavor abangke vanilla lo, jo labang tang-et penlo. Sonlo, langmesen lo ma, pini ke la-anvetlo dei.